Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Nahmaduhu wa nasta'inuh. Wa nusalli wa nusallim ala habibihi wa mustafa, Sayyidina wa Maulana Muhammad, ma'dinis sidqi wal wafa, wa imami ahlil wafa, waj'alna min ahlil iqtifa, wa bi sunanihi iktafa. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad. Korang kompak. Sè ajâwâb kompak. Sè andi' karoweddhân moghâ èpaghâmpanga bi' Allah. Sè sakè' moghâ èpasèhadhâ bi' Allah. Sè andi' otang dhâri palonasa bi' Allah. Bânnya'an binè'an. Sè ghi' ta' nemmo judhu, mandhâr nemmo judhu. Shalihah. Raddhin. Latèn. Ma' nampèk. Allahumma shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Bhunga napa ta' bhunga? Senneng, non. Kaulâ ngabâssaghi dhâri bâri'. È kanto nè èghâbâyyâghi gapura. Congngo' ro. Gapura kerajaan. Ghâruwa mon ta' kèng karaton, ta' ngangghuy gapura nga' kassa'. Nèka aghâbây abit nèka. Ghi' bi' bârnana laèn nèka. Bâdâ lambuna nga' nèka. Èghântong. Kabbhi nèka polana Ghustè Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Èngghi napa èngghi? Mon ta' kèng polana Kanjeng Nabbhi, ta' kèra bâdâ cènthong èghântong è sè cèthak. Apa'an jâ? Bâdâ termos, bâdâ rantang. Ya' dhin lakè'an ma' sakonè' rèya. Èpaghârâdhâ' la. Alhamdulillah. Mon ngala'a tong-ghântong, niyaddhâ ingin menunjukkan kebahagiaan kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bhunga alonca', bhunga aghicca', arebbhu' ghântongan. Kèng mon sè binè'an jhâ' ca'-lonca'. Allahumma shalli ala Muhammad. Èsaksè'è bi' Kanjeng Nabi, wa' tang ommat bhunga akompol, adhândhân kennengnganna, èberri'i lampu, èberri'i ghâpora, èberri'i tong-ghântong, wa' sè lakè' aca'-lonca', wa' sè nè'-kènè' ta' mèlo. Ghustè Kanjeng Nabi ngoladhi kaulâ bi' empèyan bhunga. Bâdâ rèng wali amèmpè Ghustè Kanjeng Nabi, èparèksanè, "Ghustè, ommaddhâ ajunan amolod." Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Man fariha bina, farihna bih." Orèng sè bhunga ka engko', maka engko' bhâkal bhunga ka orèng jârèya. Moghâ-moghâ èparèngana bi' Allah. Adhu, èkabhunga Kanjeng Nabi, non. Adhu, dâ' remma kobâsana. Jhâ' orèng lakè binè ghi' nyar-anyaran. Ghi' nyar-anyaran. Ghi'. Pas ècellok kakanda sè cellep ka dâdâ, non. Mas, sè. Adhi', adinda. Mon ghi' anyar, ta' kèra cellok nyamana jhâ' kekasihku. Sè. È HP-na tolès, "Sweetheart." Tao sweetheart, biyan? Napa sweetheart? Lontong campor pettès. Sweetheart ro hatiku yang manis. Mon ghi' nyar-anyaran, HP-na nyamana binèna èberri' nyama Ummi. Sè lakè' Abi. Sè. Hatiku. Ollè sataon, ollè sataon, ècellok nyamana la Buradi. Andi' ana', ècellok nyamana ana'na la Mandulla. Pandurahim. Ghi napa ènggi? Orèng mon lebur ka dhunnya, yap-siyap kecewa. Karena dhunnya diciptakan untuk dilupakan. È Qur'an nèka dhâbu dâ' remma. Mata. Ad-dunya, dhâbuna Kanjeng Nabi hadis, "Ad-dunya mata." Dhunnya rèya perhiasan. Perhiasan akan mudah dilupakan sesuai zaman. Ènggi napa ènggi? Kaulâ atanya, atanya kaulâ. Lambâ' ghi' taon 80, osom napa enten? Orèng obu'na èkoncèr dâ' iyâ. Acalana'an cekkèng è bâbâ lebur. Bâdâ talèna dinna'. Ghi napa ènggi? Taon 90 ta' osom la. Sè osom acalana pensil. Tèpès dâ' iyâ. Iyâ mon lempo, mon koros, ètangalè tolangnga. Ghi napa ènggi? Marè jiyâ obâ polè. Abâli ka lambâ' polè. Calana lanjhâng polè. Nga' nèka, non, mon nyamana perhiasan. HP, lambâ' palèng ghâghâ HP sè bâdâ antenna. Long-bendhong apatè', jân. HP kellar katodus. Marè ghânèka aobâ ka HP sè bisa leppet. Marè ghânèka aobâ ka HP sè bâdâ kamerana. Marè ghânèka aobâ ka HP sè bisa sowara nyanyi. Marè ghânèka aobâ ka HP sè bisa video. Ènggi napa ènggi? Anèka dhunnya. Akan ada yang baru dan yang lama dilupakan. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana Qur'an disebut zuyyina linnas. Èdhândhâni manusia. Hubbus syahawat minan nisa. Lebur ka nè'-binè'. Oh, nè'-binè' mon ghi' ngodâ, sapa ta' lebura? Bunga desa. Ghi napa ènggi? Omor 20 taon. Pèpè kalompang, bibir jelluk saloning. Bâdâ laguna ghânèka? Bâdâ tadâ'? Ina kaulâ ta' alaguwâ kaulâ. Bânnè penyanyi kaulâ. Pèpè kalompang, jelluk saloning. Anjay tèmbâ. Ghi. Ènggi mon ghi' omor 20, mon omor 30, 40, jerrugghâ molaè kèro'. 60 molaè ngol-ngol. 70 molaè nonno'. Nèka dhunnya, zuyyina linnasi. Hubbus syahawati minan nisa'i wal wildan, lebur ka ana', wal qanatir, perhiasan, al muqantarati minadz dzahabi wal fiddah. Nèka kabbhi bhâkal èkaloppaè bân bhâkal èkabhusènè. Ènggi napa ènggi? Mobil lambâ', adhu, palèng ghâghâ Kijang kothak. Orèng mon nompa' Kijang kothak, ta' nga'-lènga'na santo orèng. Oh, sepeda motor, Lang-langan Mira ro. Woh, ghântheng kadhibi' sè talango. Molaè bâdâ Supra. Sepeda motor Mira èdina'aghi. Supra bâdâ LGX èdina'aghi, bâdâ Nmax èdina'aghi. Nèka èssèna dhunnya. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana kateppa'an Kanjeng Nabi, non. Kanjeng Nabi Isra Mi'raj. Kanjeng Nabi ècellok nè'-binè' towa. Kolè'en pon kèro', ghighina pon ngol-ngol, pon nonno', obu'en potè, kèng ngangghuy emmas 10 gram. Èkanjhon 10 gram. Èkanjhon 10 gram. Akodhungan sotra. Abeddhâ'ân, alipennan. Bayangkan. Bâdâ nè'-binè' omor 70 taon, abeddhâ'ân alipennan. Raddhin napa nako'è? Raddhin napa nako'è? Omor 70 taon. Pas sampèyan kadhibi'ân lèbât è lorong, bâdâ nè'-binè' adasteran, towa, temmonè aghellâ' enga' ma' lampèr. Buru napa neng-enneng? Buru. La nèka Nabi Muhammad ècellok bân nè'-binè'. "Muhammad, dântè'." Kanjeng Nabi ta' atolè. Dhâbuna Malaèkat Jibril, "Ya Rasulullah, onèng ajunan pasèra ka'dhissa'?" "Enten, ghâruwa dhunnya. Ghâruwa dhunnya sè bânnya' nèpo ommaddhâ panjhennengngan. Moghâ-moghâ èpasalameddhâ sadhâjâ." Dhunnya. Terros, mon nga' nèka dhunnya napa bânnè, ghi? Ghuy lampu, buwâ'ân, ghuy panggung. Mewah, kan? Nèka dhunnya napa bânnè? Dhunnya nèka ma yahjubuka anillah. Sè dheng-ngandhengngè abâ' ka Allah. Mon nèka jhân maènga' ka Allah, nèka nyamana akhèrat. Moghâ-moghâ èpalebura ka akhèrat. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Orèng mon senneng ka dhunnya, suatu saat akan meninggalkannya. Bohong kalau ada orang mencintai dunia selamanya, carpak bin lecek. Mon pas bâdâ rèng binè', lakèna matè, pas nangès, "Ka', aku ingin hidup semati bersamamu," lecek. Èngghi napa èngghi? Woi, dhuk-dhuk dodona. "Jhâ' dina'aghi engko', Ka'." Ding lakèna matè, coba soro alonca' ka kobhurân. Bâdâ sè endâ'? Jhâ' ding tadâ' masa idda nalakè polè. Allahumma sholli ala Muhammad. Tapè mon cintana Rasulullah, cintana rèng wali ka morèdda tidak akan pernah berubah. Allahumma sholli ala Muhammad. Moghâ-moghâ èpangartèya bi' Allah. Moghâ-moghâ èbukka'a bi' Allah. Moghâ-moghâ èpaistiqomah bi' Allah. Mangkana kodhu senneng. Mon molodhân kodhu senneng. "Fa in tarabna, fama fi mitsli dzat tarab min junah." Dhâbuna Habib Ali Habsyi, "Mon kita bahagia dengan Kanjeng Nabi, maka tidak ada dosanya." Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka sowarana para' tadâ', non. Nèka kaulâ èpatadâ' èbâli ri'-bâri'en. Èberri' pangajiân cè' bânnya'en. Marè dhâri Bali, pas ghellâ' è ru-bâru. Wuh, kaulâ asli ta' entara ka enjâ nèka. Sakè'na pon. Kèng ngèdhing polana bâdâ rutinan sholawat nariyah. Tako' kaulâ sè ta' entara. Tako' èghighiri abah. Moghâ-moghâ èkatarèma bi' Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Sholawat ghâllu, ghi. Yo, torè. Arassa senneng abâ' sadâ' bhândhinganna, èpasenneng kalabân moljâna Salèrana arassa senneng abâ' tadâ' bhândhinganna, èpasenneng kalabân moljâna Salèrana. Kamoljâ'ân kaulâ kalabân Salèrana, kabhunga'an kaulâ kalabân Salèrana. Allah, Allah, Allah. Sareng sadhâjâ. La ilaha illallah. Allah, Muhammad Rasulullah. Muhammad Sayyidina, Nur abdhina, junjungan Sayyidina, Roh abdhina. Muhammad Sayyidina, Nur abdhina, junjungan Sayyidina, Roh abdhina. Nyo'on pabhunga'aghi kalabân Salèrana, nyo'on paontongngaghi kalabân Salèrana. Allah, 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 la ilaha illallah. Allah, Muhammad Rasulullah. Bisa mabhunga salèrana Ghustè Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bârâmma jhâ' ghâru? Man ra'a wajhaka yas'a, ya Karim. Moghâ-moghâ èparèng Nabbhi Allah. Lambâ' bâdâ sahabat. Bâdâ sahabat nèka ca'èpon marèksanè, "Hal kana wajhu Rasulillah kasaif?" Apakah wajah Rasulullah itu seperti pedang? La, bal kana wajhu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam kal badri fi lailatil badri. Ghustè Kanjeng Nabi wajahnya bagaikan malam bulan purnama. Moghâ-moghâ rejhekkèna bisa ngolatè. Ta' osa Kanjeng Nabi, non. Ngolatè salèrana rèng soleh, orèng wali. Ta' osa orèngnga, fotona bhâi. Senneng napa ta' senneng? Adhu, ta' osa ngolatè, nyabis. Ta' osa ka sè odi', ka sè sèdhâ, ka astana rèng wali, ka Sayyid Yusuf Talango, ka para auliya, Allah yarhamuh, Kè Ali Wafa Lampunteni. Nyabis kasta, laènan rassana. Atè kita nèka tennang. Èngghi napa èngghi? Parkara dâpa' ka romana serbek polè, jhâ' rèng romana bânnya' ma'siyat. Mon è astana rèng wali, tatanazzalur rahmat, bânnya' rahmatta Allah toron. Mangkana nèka sholawat nèka ma' laènan rassana. Jembhâr karna èpatoron bi' Allah sakinah, katennangan, kajembhârân, condhong atè. Moghâ-moghâ rejhekkèna bi' Allah. Èparèngna bi' Allah. Nèka orèng sè namoy ka rèng wali. Bârâmma mon orèng ètamoyè rèng wali, èkaradduwi rèng wali, èkaradduwi rèng-orèng saleh? Bârâmma mon èkaradduwi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Moghâ-moghâ èparèngna bi' Allah. Orèng lebur ka rèng laèn, kecewa mungkin. Ghi, lebur ka rèng binè', raddhin. Oh, raddhin. Alako ka Jakarta, mellèya emmas permata untuk lamaran. Dhing dâpa' temmona kabin rèng laèn. Janur kuning melengkung. Nis paju'-toju' è bâddu. Èngghi napa èngghi? Mungkin kecewa. Tapè mon orèng lebur ka Ghustè Nabi Muhammad, sallallahu ala Muhammad, tidak akan kecewa. Bâdâ bitonganna. Kaulâ andi' ghuru, Sayyidil Habib Umar bin Hafid. Beliau adhâbu, "Orèng sè ngaddhâm è tang pondhuk rèya, makè ghun ngangka' ghellas ghâbây tamoy aberri' ènoman, engko' andi' otang ka rèng jârèya." Paghi' è ajunanna Allah. La nèka walina Allah, dâ' remma Nabi Muhammad. Moghâ-moghâ èparèngana ongghuwân bi' Allah. Mangkana jhâ' sen-bhusen asholawat. Ghi. Dinah makè bânnya' ma'siyat. Bânnya' ma'siyat, torot. Berarti orèng mon ama'siyat, kateppa'an kala ka napso. Kèng pagghun topoè sholawat. Moghâ-moghâ jhân èpalebur maca sholawat. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Padâ ta' ètemmo, non. Sholawat sè ka'emma sè paraddhu. Sholawat sèra sè paraddhu. Mangkana nèka lebur asholawat areng-bhâreng. Pola sè dissa' èparaddhu, engko' ngamponga, jhâu dâri Jhâbâ. Ghi pola è dissa' paraddhu, padâ ngampong. Moghâ-moghâ èkaparaddhuwânna sadhâjâ. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Mangkana bâdâ du'a. Ala yallah binadhara minal ainir rahima. Tudawi kulla ma bi min amradin saqima. Ala yallah binadhra. Ghustè, tolong oladi abdhina dengan pandangan kasih sayang. Moghâ-moghâ èparèngana. Orèng mon dipandang dengan pandangan kasih sayang, kajhubâ'ânna ta' ètangalè. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Bâdâ rèng lakè' lebur ka rèng binè'. Pas èkabâlâ bi' kancana, "Ella, jhâ' lebur ka jârèya." Arapa? Mon tèdung ajhâilân. Ngoca' sè lakè', "Abbâ, makè mano' walèt ajhâilân kèya." Iyâ, jhâilâ mano' walèt, kennèng jhuwâl. Mon jhâilâ bhâkal bâ'ân ètèmbhâng bâceng. Allahumma shalli ala Muhammad. Orèng mon pon sayang, kajhubâ'ânna ta' ètangalè. Mangkana bâdâ rèng nyabis ka Habib Ali Al-Habsyi, "Habib," orèng Badui, "apa?" "Mènta du'a." "Du'a apa?" "Moghâ-moghâ abdhina dipandang dengan kasih sayang oleh Allah." Takerjhât Habib Ali Habsyi. "Abâ, ma' mènta du'a jiyâ, Cong?" "Kaulâ ghellâ', Habib, ana' mowang kotoran, èkèlaè bi' dhân kaulâ. Kaulâ ta' bâji'." Kaulâ pas mèkkèr, "Arapa mon tang ana' mowang kotoran, engko' ngèlaè ma' ta' bâji', karna engko' sayang ka tang ana'." Orèng mon sayang, makè bânnya' dhusana, ma'siyadda bânnya', èsapora. Moghâ-moghâ èparèngana bi' Allah. Ala yallah binadhrah minal ainir rahimah. Tudawi kulla ma bi min amradin saqimah. Moghâ-moghâ èparèngana bi' Allah Ta'ala barokahna molod, barokahna sholawat, barokahna Sayyid Yusuf, barokahna Allah ya qaddis ruha Kè Ali Wafa, barokahna para masyayikh Jambu, barokahna ghung para auliya, barokahna ru-ghuru sadhâjâna, dhâddhiyâ rèng-orèng yang dipandang dengan kasih sayang. Amin, Allahumma. Nah, torè, ghi, aniyat, aniyat. Molaè Rabiul Awal, ajhârâ ambuwâ ama'siyat. Aniyat, aniyat, bhâi. Tadâ' salana, dhusana rèng aniyat. Parkara dhâggi' ama'siyat, asapora. Sè pentèng aniyat ghâllu. Aniyat tobhât ka Allah. Èngghi? Èngghi napa èngghi? Pong-pong Rabiul Awal, pola èkatarèma. Aniyat, aniyat mabânnya' sholawat ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aniyat ghâllu, aniyat. Parkara dhâggi' kala kaèn-maènan. Sè pentèng aniyat ghâllu. Aniyat jhân bhâghussâ ka rèng seppo. Aniyat jhân ngormadhâ bân cinta adâ' ka ulama. Aniyat aladhina ommaddhâ Nabi Muhammad. Aniyat atobhât. Moghâ-moghâ èparèngana bi' Allah. Al-Fatihah. Shiratal ladzina an'amta. Fahtazzal arsyu taraban wastibsyara, wazdadal kursiyyu haibatan wa waqara, wamtala'atis samawatu anwara, wa dhajjatil malaikah tahlilan wa tamjidan wastighfara. Ha illallah. Subhanallah walhamdulillah. Subhanallah. ولم تزل أمه ترى أنواعا من فخره وفضله إلى نهاية تمام حمله، فلما اشتد بها الطلق بإذن رب الخلق، وضعت الحبيب صلى الله عليه وسلم ساجدا شاكرا حامدا كأنه البدر في تمامه. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه السرور. يا fauqa nuri. Anta iksiru wa ghali, anta misbahu suduri. Ya Nabi, salam alaika. Sallu ala Nabi Muhammad. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Ya Habibi, ya Muhammad. Ya arusal khafiqaini, ya Muayyad, ya Mumajjad, ya Imamal Qiblataini. Allah, ya Nabi, salam alaika. Salatu wassalamu alaika ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Alimus sirri wa akhfa. Mustajibul Sallim salaman tamman ala Sayyidina Muhammad alladzi tanhallu bihil uqad, wa tanfariju bihil kurab, wa tuqda bihil hawaij, tunalu bihir raghaib, wa husnul khawatim, wa yustasqal ghamam, biwajhihil karim, biwajhihil karim, biwajhihil karim, wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin, bi'adadi kulli ma'lumin lak. Fuqara'uka bibabik, miskinuka bibabik, fuqara'uka bibabik, miskinuka bibabik. Allahumma ya Allah, abdhina sadhâjâ bâdâ è adâ'na labângnga ajunan, ngemmès dâ' ka ajunan, mènta dâ' ka ajunan. Saongghuna bânnya' pangemmès, bânnya' orèng mènta, bâdâ è adâ'na bâng-labângnga orèng soghi, èbukka'aghi bâng-labângnga, èberri'i dhâ'ârân. Maka abdhina ngemmèsa è adâ'na bâng-labângnga ajunan, bâng-labâng rajâ'na ajunan, bâng-labâng kamora'anna ajunan, bâng-labâng kasih sayangnga ajunan. Karna mon ajunan ta' nèser ka abdhina, ajunan ta' kèra aberri' Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ajunan mon ta' nèser ka abdhina, ajunan ta' akan mengizinkan mata abdhina ngoladhi para ghuru-ghuru abdhina, orèng-orèng wali sè nèser dâ' ka abdhina, sè napaè abdhina, sè adu'aaghi abdhina. Allahumma ya Allah, ajunan ampon aberri'i kanè'matan dâ' ka abdhina, kaangghuy asholawat dâ' ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyo'ona, ya Allah, tambâ'aghi iman abdhina, ya Allah. Tambâ'aghi panganggep abdhina, ya Allah. Tambâ'aghi pangongghhuwâghina abdhina, ya Allah. Ya himmatar rijal al-aqtab. Nyo'ona semangat beribadah sè èbâghi dâ' ka rèng-orèngnga ajunan. Nyo'ona taubatan nasuha. Nyo'ona taubatan nasuha. Nyo'ona taubatan nasuha. Bân nyo'ona oladhi orèng Islam, ommaddhâ Nabina ajunan, sè èdhalimè sè bâdâ è Palestina, sè èdhalimè sè bâdâ è Yaman, sè èdhalimè sè bâdâ è Shimal, sè bâdâ è Indonesia, sè bâdâ è Sumenep, sadhâjâ ommaddhâ ajunan pabhunga'aghi salèrana Nabi Muhammad kalabân ommaddhâ ajunan, bân abdhina di antara ommaddhâ Nabina ajunan, ya Allah. Padhâddhiyâghi abdhina orèng sè ongghuwân lebur ka Nabi Muhammad, du'ummaghi mahabbana Nabi Muhammad, bân padhâddhiyâghi abdhina bâdâ dâlem pangghâliyânna Nabi Muhammad, bâdâ dâlem pangghâliyânna ru-ghuru abdhina. Jhâ' padhâddhiyâ abdhina orèng sè cangkolang ka rèng seppo duwâ', cangkolang ka ru-ghuru abdhina, nyakè'è atèna ru-ghuru abdhina, nyakè'è atèna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma allimnal adab, ajhâri abdhina tatakrama, ya Allah. Ajhâri abdhina akhlak, ya Allah. Ajhâri abdhina husnul adab, ya Allah. Ajhâri abdhina husnul silah, bhâghus hubungan, ya Allah. Saongghuna Rabiul Awal, bulân Molod bhâkal berakhir, tapè nyo'ona pangaleburra abdhina, kacintaanna abdhina, panganggheppa abdhina atamba setiap taon dâ' ka Nabi Muhammad, ya Allah. Nyo'ona abdhina mon matè, matèna orèng sè èkaridhâi bân ajunan, matèna orèng sè kakerrong bân Nabi Muhammad, matèna orèng-orèng sè ollè syafa'atta Nabi Muhammad. Èyèdhinè ngoladhi mata abdhina sè bânnya' dhusana dâ' ka salèrana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fi bahjatin ainir ridha tar'ana, dâlem kabâdâ'ân bhunga ngoladhi dâ' ka abdhina. Bân nyo'ona tolong, ya Allah, shalawat sè èbâca, èrutinaghi, palebbhâ'âghi buwâna, ya Allah. Wahai Zat yang Maha Pemurah, wahai Zat yang Maha Pengasih, wahai Zat yang memberi sebelum diminta. Al-Fatihah. Bân Fatihah. Sadhâjâ ulama, khususnya sè bâdâ è Jhâbâ Tèmor, Allah yutawwil umrah, para keturunanna, para auliya shalihin, ru-ghuru kita, èpalanjhâng omor sadhâjâ, bân bâ-abâna rejekkèna toro' oca'. Al-Fatihah. Mator sakalangkong, saka'dinto bâdâèpon dhâdhâbun-dhâdhâbun sè ampon èdhâbuwâghi sareng Kè Haji Al-Ma'i Sufyan. Samoga bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ Dhâddhiyâ èlmo sè manfaat tor barokah. Amin, Allahumma amin. Hadirin Bapa' Èbhu seppo anom sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Saka'dinto bâdâèpon rentetan acara sè ampon berlangsung è malem mangkèn ka'dinto. Dhâri bhâdhân kaulâ nyo'on sapora atas sadhâjâ kacangkolangan pamator. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. إن الحبيب المصطفى.